Diyos, Marinalda po sa Tuya Gabos, as in welcome sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Ngunyan an ikatulong Domingo kan Enero, as in sa tong pinagseselebrar an kafiestahan kan Santo Niño. Idulot niya to ang sa tuya mga personal na intensyones, siring man, and prayers and thanksgiving for Carmen Bunyag's birthday today, offered by Bunyag family. Thanksgiving and petition of Lorraine Evana Clarete, Lorraine Evelyn and Robert Eifert Jr., Lawrence Evan Rubio. Thanksgiving offered by Ernesto de la Cruz and family, Augusto Bunao, Silvia Tamunday, Felix Riva, Rosela Plandes, Melba Grijalvo and family, Marilu Bendicio and family, Decena and Liantero family. Thanksgiving and special intentions of Baile, Matias and Ingero families. Special intentions for complete healing of Frances Fertes, offered by Pobrecita Labanta, for safe and healthy pregnancy of Maria Faye Donna Rodriguez, for safe and good health of Arnaldo II, Cindy, Arnold Corby Bunyag, for safe and good health of Jerome and Viel Maria Rodriguez, offered by Binang Bunyag, for fast recovery and complete healing of Rosalia Asense, offered by Janet Villafuerte, for safe travel of Bubi and Kat to Manila and to Australia, offered by Delgado family, for good health and total healing of Harry Robredo, for the soul of Celeste Bahamonde and for all souls of dead members of CRC, offered by Dote Monte, for eternal repose of the soul of Father Luan Harcia, for all the souls of dead members of CRC, especially Lorenzo, Maria Corazon, and Purita, for the soul of Arnaldo, Arvin, Arnold, Remedios, Rolando, and Rolando II, offered by Bunyag family, for the soul of Gloria, offered by Brad Pau San Lorenzo, for the soul of Felicidad, Eulogio, Damian, Antonio, Bernardo, and for all souls in purgatory, offered by Virgie Balang, for the souls of Lionel, Rodolfo, Jose, Romeo, and for all souls in purgatory, offered by Ining Lumbria, for all the souls in purgatory, offered by Melba Grijalvo and family, Marilu Bendicio, and Dicena and Liantero family. Sa gabos po na nagdulot, salamat. Ang debosyon kan Santo Niño, ang pinakaenot asin saro sa pinakabantog sa Pilipinas. Kan si Legazpi nagduong sa isla kan Cebu kan 1565, saro sa mga soldados niya, nakakuanin imahen ni Niño Jesus. Tinutubodan ini na iyo mismo ang imahen na tinao ni Magallanes sa agom kan dato, kan isla, kan siya binunyagan. An imahen ngunyan inaarang sa Basilika kan Cebu. Sa mga Pilipinong Katoliko, ang banal na ninyo, tanda kan Diyos na harani sa gabos, asin madudulok na daing takot. Ang debosyon, nagtutukdo kan bertud nin simpleng pagkabuhay, pagkakinuyog-kuyog, asin pagsarig sa Diyos. Siring man, ini nangangapudan ning pagiging disipulo, asin mamumuton na paglingkod sa gabos. Ang selebrasyon niya tungunyan, panginginutan ni Reverendo Padre Darius Romualdo, Chancellor kan Archdiocese kan Cáceres. Matindog po ang gabos sa sinmaugmang awiton ang awit sa pagpuon.
ngaran nin Ama, asinin Aki, pati ng Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Matugang ako antan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maherak ka, kagurangnan, maherak ka. Mami di kita. Mamumuto na Diyos, ang sa imong bugtong na aki, nagpakumbaba bilang sarong aki sa Nazaret, asin nagin makinuyog-kuyog ki Maria asin San Jose. Lugod makaarog kami sa iyang mga padara, na akuon ang sa imong kabutan, asin makapaglingkod na may tunay na pagkamuot, urog na sa mga kasaraditan. Inihinagad mi huli kay Jesucristo ang kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa gabos na kapanahunan, Diyos sa gabos na kapanahunan,
kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. An enot na babasahon, iyo ang sarong awit na kinakanta sa pagkorona kan bagong hade. Ini nagpapahiling nin makusog na pagtubod sa bagong hade. Pagtubod na siya magiging urog na marahay kisa gabos niyang sinundan. Hemateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang banwaan na naglalakaw sa diklom, nakahiling ning dakulang liwanag sa mga nag-ierok sa daga, kan anino nin kagadanan, ang ilaw nagsirang. Pinadakul mo ang kagayagayahan, pinadakula mo ang kaugmahan, maugmasinda sa atubang mo nin siring kan pag-ugma, pag-aranihan, siring kan mga nagayagaya, paghireras-hirasan kan mga sinamsam. Taan sakal na nagagabat sa inda, an baras sa indang abaga, an badas kan sa indang tirano, binari mo nin siring kan aldaw ni Midian. Taan gabos na botas na maribok na nagpalakpagak, asin an manto na nagligid sa dugo, susuloon, kakakanon nin kalayo. Taumboy namundag sa to, aking lalaki, itinao sa to. Ang pagpamayo nasa sa iyang abaga, asin aapo dun siya sa ngaran na makangalas na parahatol, Diyos mapangyari, Ama sa kudpaman, prinsipe nin katuninungan. Dakulaan sa iyang pagpamayo, asin ang katuninungan, mayong kapuruhan sa trono ni David, asin sa iyang kahadean, na itinugdas niya, asin papapusugon ang katanosan, sa kakasuriputan, puon ngunyan sa kudpaman. An maimon, na pagkamuot kan kagurangnan, nin mga hukbo, iyo kaini an magibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang kagurangnan hade, magayagaya, ang dakol na puro. An kagurangnan hade, magayagaya ang dakol na puro. Ang kagurangnan hade, magayagaya ang daga, maugma ang dakol na puro. An kagurangnan hade, magayagaya ang dakol na puro. Panganuron asin dagom sa palibot niya, ang tama asin tanos na patugmadan kan sa iyang trono, kalayo maglalakaw sa atubang niya. An kagurangnan hade, magayagaya ang dakol na puro. Susuloon sa palibot ang mga naglalaban sa iya. Inilawan kan sa iyang kikilat ang kinaban. Naghiling asin tinatakigan ang daga. An kagurangnan hade, magayagaya ang dakol na puro. Ang kabukidan siring sa taro, natunaw sa atubang kan kagurangnan. Sa atubang kan kagurangnan ang bilog na daga. Ipinamareta kan kalangitan ang sa iyang kasuriputan, asin nahilin kang gabos na banwaan ang sa iyang kamurawayan. An kagurangnan hade, magayagaya ang dakol na puro. Sa surat na ini ni San Pablo, ipinapahiling sa to na si Kristo iyo ang burabod kan mga bendisyon espiritual sa kalangitan. An si Isayman na magtubod kay Kristo, magkakamit nin kadunungan, asin kaliwanagan, tanganing magrarom an sa iyang pagkasabot sa iya. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Pag umawon ang Diyos, Ama kan kagurang nantang si Jesucristo, siya na iyo ang nagbendisyon
sato kang gabos na espiritual na bendisyon sa mga langit nun kay Kristo. Pinili niya kita sa saiya, bago tugdason ang kinaban, na maging banal, asin daing digta sa atubang niya. Sa pagkamuot, itinakda niya kita, kang enot pa, para sa kamugtakan nin aki, huli kay Heso Kristo, para sa saiya, susog sa pagmalhay kan sa iyang buot, para sa kaumawan kan kamurawayan kan sa iyang grasya, na iwinara sa to kan sa iyang namumutan. Kaya ako man, na nakadangog kan sa indong pagtubod sa kagurangnan na si Jesus, asin pagkamuot sa gabos na banal, daing untok na nagpapasalamat, huli na lamang sa indo, ginirumdum kamo sa sakong mga pamibi. Tanganing ang Diyos kan kagurangnan tang si Heso Kristo, ang Ama nin kamurawayan, tawan kamo kan Espiritu nin kadunungan, sa kapahayagan sa pagmidbid sa iya, asin palinawon ang mga mata kan sa indong mga puso, sa pag-isi kung ano ang paglaom kan sa indong pangapudan, kung ano ang kayamanan kan kamurawayan, kan sa iyang mga pamana sa mga banal. Kataramon, kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. May nagkapirang tawo na nagdara nin mga aki kay Jesus, tanganing sa iyang bendisyonan. Alagad sinaway sinda kan mga disipulo. Kan mahiling ini ni Jesus, naanggot siya. Asin sinabihan sinda, pabayain nindong magdulok sako an mga aki. Day nindo sinda pag-ulangon, hulita para sa mga arog sa inda ang kahadean nin Diyos. Sa katotohan sinasabihan ko kamo, an si isay man na dai umako kan kahadean nin Diyos, siring sa aking sadit, na dai nanggad makakalaog diyan. Dangan kinugos niyan mga aki, sarong binindisyonan sinda, sa paagi kan pagbuktak kan kamot niya, sa ibabaw kan payon hinda. Maray na bareta nin satong kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. minsan nagbisita ako sa sarong pamilya, asin kaulay ko an sarong ina. Habang kami nag-iistoryahan, an sa iyang aki, biglang nagsahong-sahong. Ata na nag-uulay kami. So kaya naanggot ang ina, ginudgod ang aki, asin kinudot sa may kilikili. Tapos sinabihan, sabi ko na sa imo, dai ka magparasahong-sahong pag nag-urulay ang mga gurang. Kaya napasupog ang aki, nailing ko ang aki namumula. Biglang nagturo ang luha. Naglaog sa kwarto, naghihibi. Tapos nagsuri sa kuya ang ina, sabi sa ko, pasensya na ka, Father, ining aki kong ini madaldalo na maray iyan. So, nagirumduman ko kan ako, aki, paarog man kayan ang gibos ako. Bawal makisahong-sahong sa urulay kan mga gurang. Kaya sinabihan ko si ina kang si aki, sabi ko, dahil mo po yan pagibuhon liwat.
asin magsuri ka sa imong aki. Iyo. So, ataanan aki, grabing entusiasmong mag-istorya sako. Biglang naribaya nin luha, nagmukmok sa kwarto, naghibi na sana. Tayon ang satong patakaran. So, nagiramduman nindo, araw kayan ang gibuta sa mga aki, bawal magsahong-sahong pag nag-uurolay ang mga gurang. Minsan, bako gabos na oras o panahon, tama ang mga gurang. Ako untayan, ha? Ang aki nindo, pag nagdadarakula na, iyon na nagtataram sa imo. Ano na nga si mama, tapasaway ng maray. Si aki na ang nagsasaway. Minsan, kay puan makanood ang mga magurang maghagad tawad sa saindang mga aki. May mga magurang na ma-pride. Ako nga ang ama, ako ang ina, ano ta ako ang maghagad? Aki ko sana siya, siya ang magdulok sa ko. Kay puan tang magsorry. Sasain kay puan indong magsorry sa saindong aki. Sa Ebanghelyo ngunyan, ang kagurangnan si Kristo naanggot sa sayang mga disipulos sa pag-ulang sa mga aki na magdulok sa iya. Pinagsabihan sinda ni Kristo, pinagsabihan ni Kristo ang sayang mga disipulos, pabayain nindong magdulok sa kuan mga aki, dahil nindo sinda pag-ulangon, hulita para sa arog sa inda ang kahadean nin Diyos. Sa katotohan, sinasabihan ko kamo, ang si isay man na day umako kan kahadean nin Diyos, siring sa aking sadit, na day nanggad makakalaog dyan. Saro sa mga pagkakataon na naanggot si Kristo sa sayang mga disipulos, iyon ang nadangog niya to sa Ebanghelyo. Talagang naanggot siya. Inanggotan niya ang mga disipulos, taday aram kan mga disipulos kung ano ang pagtratar sa mga aki, kung magigirumduman nindo, bagong recruit ang mga disipulos. So kadaklan na beses, nawawalat ang satong mga aki, dawa sa aktibidad kang simbahan. Diba? Ang mga aki, nagiging aktibo lang pag Easter Angel. Yanokonta, Little Angel. O ngunyan, may mga pakantis na naman, Little Santo Niño. Ayan. Nagiging aktibo lang ang mga aki sa simbahan. Pag iyan kaipuantang mga cute na ipaparada. Ayan. Dawa ang Couples for Christ kadto, halawig na panahon ninda naisip bago magkaigwang o iayon, isali ang mga aki sa saindang programa Children's for Christ or Youth for Christ. Matugang dakol pang kaipuhan ang aki sa pagtalubo, kaya kaipuhan ninda ang mga adulto o ang mga kamagurangan, tangani na sinda gabayan. But sometimes, in the guise to teach the children a lesson, dahil kita nag-aaram, naarog kan mga disipulos, kita palan mga gurang ang nakakaulang sa saindang pagtalubo. Diba? Arog sa Ebanghelyo, ang mga disipulos mismo ang naging ulang sa mga aki, imbes na maging tulay pasiring sa kagurangnan. Ini minsan nangyayari, kung ang satong pagtalubo ng mga gurang, nauulang kan mga sirkumstansya. Arog kung kan karanasan mo, kung ika nagkaranas nin physical abuse. The most thing that you will do sa imong mga aki is pang-aabuso man sa mga aki, o abuso sexual, o abuso verbal. Mga aki na talagang tinutuya-tuya kan mga magurang, minubuda pag napapasala. O naranasan ta, asin nagka-trauma kita. Asin iyan minsan natatranslate sa satuyang mga kaakian. Ini ang mga attitude na na-pick up ta sa ibang dysfunctional na tao o mga gurang. Mga karanasan ta. Kadakol na mga adulto ang dysfunctional. Iyo po. Kaya pinapasiguro ta si mga maaragom na immature. Baka sinda ang maging ulang sa pagtalubo kan sa indang mga aki. Kadakol ang adulto na dysfunctional. That is why not all people who have grown old have grown up. Iyo po. Bako gabos na tao na nagdagdag sa edad, nagtalubo sa personalidad. May mga 60 anyos niya dyan, 70 anyos. Pero ang gawi garo sa aki.
So bako gabos na tao nagdagdag sa edad, nagtalubo sa personalidad. Sa Bicol, ang apod ta sa ina nagugurang na paatras. Ayun. Sa Tagalog, tumatandang paurong. Kagurang-gurang naman ngay kay niyo, ilingan ang pag-uugali. Ayan. So, nagdagdag ang edad, nagbawas ang abilidad. Ini aplikable sa mga taong nagro-ro kaysa nag-asinso sa pagkatao, sa ugali o sa gawi-gawi. People have grown old, but not have grown up. Ayan. Kaya pag nagbe-birthday ka mo, mahapot ka sa sadiri mo, nagtalubo ang edad ko, ano daw kung nagtubo lamang ang ugali ko? Ayan. Nag-asinso lamang ang ugali ko. Kaya dainin pag-arog kayo nang sa tuyang pagkatao, personalidad, paano kita makaka-facilitate kan pagtalubo, kan mga aki, asin kan ibang tao? Dipisil iyan. Imbis sinda naging ulang sa pagtalubo nin sa indang kapwa. Magurang mismo na nakakaulang sa pagtalubo kan sa indang mga aki. Igong mga arog ka ini, na si aki na ang problemado sa mga magurang. Na iyon na lugod ang nakakaulang imbis magtalubo. And kadakol ka ining mga aki na nakaka-experience ang arog ka ini. Dahil kung nga maintindihan si mama, ano man daw ta arog ka niyo? Ang pagtratar sa sakuya. Ano man daw ta si papa arog ka ini? Ang paghiling sa sako. Imbis na maging tulay, sinda nakakaulang. Ang iba, bako lang ulang, kundi hazardous na or toxic na inaapod. Lalo na kung sinda tinatawanin autoridad o kapangyarihan. Na porke may edad, nagyayabang kain sa indang autoridad. Lalo na pag mga inugatana sa pwesto. Yan, dipisil yan. Dipisil tawan, autoridad, si mga taong nagdagdag ang edad, alagad nagkulang sa pagtalubo. Iyo po, dipisil tawan ng kapangyarihan. A person who grow old, but does not grow up. Dipisil yan. Anong sabi ni Kristo sa mga Pariseyo? Sabi niya sa San Mateo chapter 23, sa mga escribasin Pariseyo, nagbubugkos sinda nin magagabat na darahon, masakit makarga, asin pinapapasa ninda sa mga tao, alagad sinda habo magiro kayan, ni kan sa indang muro. Garo, pinapadipisil mo lang ang buhay kan iba. Ang gabos na hiro, ginigibo sana tangani na mahiling. Sinda itong mga taong insecure, gusto ninda nakaposisyon sa mga lugar na nagdadara nin onra. Na pag pinatukaw mo sa babang lugar, garo nagbaba man ang dignidad. Buot nindang saluduhan sinda sa mga saudan, asin apodon kan sa indang mga titulo. Ini mga tanda kan mga taong nagdagdag ang edad, nagbawas ang abilidad. Ini ang halimbawa nin tawo na nagdagdag ang edad, alagad ay nagtalubo sa personalidad. Kaya sinda, discriminatory sa mga taong dai nakaabot sa saindang standard o sukulan. So ini mga tugang ang dakulang pagkakaiba ni Kristo sa ibang maestro, lalo na sa mga Pariseyo. He was ahead or way ahead of his time. Aram niya, nalaban siya sa kultura nin diskriminasyon. Aram niya kung paano mag-assert kan diretso kung kinakaipuhan, tangani na matawan doon ang sa iyang punto de vista. Ini ginagamit niya lalo na kung animbelto, iyon pagsikwal sa mga daing kakayahan sa sosyedad. Halimbawa, sa mga may kahilangan o kakulangan pisikal, uhulikan sa indang hanap buhay, na minsan hababa ang satong paghiling, para tinda, para padyak, o kaya ang pag-discriminate huli sa kasarian, huli ta babae, arog kayan ang sa imong pagtratar. Minsan, anggot siya sa diskriminasyon, huli sa edad. Yan ang nadangog niya to sa Ebanghelyo ngunyan. Nadangog ta na anggot siya sa mga disipulos niya sa pag-ulang sa mga kakian na magdulok sa kagurangnan. Karubaga huli ta mga aki, mayo ng karapatan na magsadyos, na magdulok sa Diyos. So, ang mensahe ni Kristo, iyo ini, pantay kita sa dignidad bilang mga ninalang nin Diyos.
may kapansanan ka man, umayo, babae ka o lalaki, aki ka o gurang, pantay kita sa mata ng Diyos. Masakit ang mga taong dakulang maray ang paghiling sa sadiri, na daina nagaako nin kapakumbabaan. Ayan po. Itong akala mo, halangkaw ang pwesto, ang posisyon, dakula ang paghiling sa sadiri, daina siya nagaako nin rejection or kababaan. Kung gigiramdamo nindo ang istorya ni Naaman sa ikaduhang libro nin Hadi, si Naaman sarong hepe kan mahukbo kan Hadi nin Aram. Dakula ang sa iyang katungdan. Nirerespeto siya, ginagalangan siya. Alagad na araman niya na igwa siyang helang ning leproso. Asi naaraman niya na igwang propeta sa Israel na makakabulong kan sa iyang helang. Kaya nagpaaram sa iyang Hadi. Sabi niya, mahal na Hadi, may hilang akong leproso, gusto kong magpabulong sa Israel. Kaya nagtong endorsement letter ang Hadi kang Aram. Sige, paduman ka. Alagad pag-abot niya sa Israel, dahil man siya inako. Nag-prepare siya, nag-andam siya nin mga mamahalo na regalo, takong marahay siya, pambayad niya, regalo niya. Kaya na-reject siya. Ngunya, naaraman ini ni Propeta Eliseo. Sabi niya, pinasuguan ni Propeta Eliseo si Naaman. Sabi ni Propeta Eliseo, pinasuguan niya, kang ini si Naaman magduman kay Propeta Eliseo, dahil siya pinadago sa harong. So nasuya siya, ata na siya commander. Hepe siya, kang hukbo, halangkaw, ginagalangan, dahil lamang siya pinadagos ng harong. Kaya nasuya siya. Sabi niya, dadaw, mabalik na lang ako. Ang tugon sa iyan ni Eliseo, magkarigos na lang or maglinig kan sa iyang hawak sa, maglinig sa tubig sa salog kang Jordan, sa River Jordan, 7 beses. Sabi ni Eliseo, ano na ngayon, ano man ta maglinig ako dyan, niday ngani ngayon inda ako inako. Kaya lang, saro sa mga surugoon niya, sa mga oripon niya, sarong aki. Daradaragita nagsabi sa iya. Sabi niya, Commander, bako man sigurong maraot sa dit na bagay. Dahil mo na pagparaintindiyon iyan, mayo man mawawara sa imo, karigos ng 7 beses sa tubig ng Jordan, sa salog ng Jordan. Ma-pride si Naaman, palibasa alangkaw ang pwesto, makapangyarihan, habo siyang magsunod. Kaya sabi kang si Aki, nagkusukbot si Aki, sige na po ngaya, ano man mawawara sa imo, magkarigos ka, yung bagang sabi kang propeta. Kaya nagkarigos si Naaman, baka 7 beses, aram mo paghuhawas niya, maka 7 beses, nabulong siya. Asin anong sabi? Ang sa iyang kutis, naging kutis ning garo aki. Kita pag nagugurang na, ang kutis ta, garo kortina na, kurundot na. Imagine mo yan. O, kung marahay ka, tapos kutis aki, makinison, di ba? So narahay si Propeta Eliseo. Ang sa iyang kutis, naging kutis nin sarong aki. Imagine kung ang kutis ko, babing kutis, ano, magayunon, malumukon. O, pati payo kong kalbo, garo itong day pa nagtutubo. Imagine that. So, araw ka ang nangyari kinaaman. Ini bako lang na literal na nangyari kinaaman, kundi figuratively. Ang buot sabihon, mga tugang, sabi niya, malinig na siya, nabulong siya sa iyang helang na leproso, kutis sanggol na siya. So, bako lang ning literal na pakabulong, kundi figurative man ini, may mas hararom na buot sabihon. Siring kay ni ang nangyayari sa satuya sa bunyag. Pag binunyagan kita sa tubig, ang tubig iyo ang grasya nin Diyos. Asin nagbabagoan sa tong kutis, siring sa kutis nin aki. When we let go of our ego, itong super ego ta, an sa diring kapaabaw-abawan, asin ribayan kan kapakumbabaan in sarong aki, minagayon an sa tong kutis. Kutis aki an kalagta. Kutis baby. Ayo. Kaya dawa na kurundot na ang sa tuyang kublit, pero yaon sa imo ang maray na gawi-gawi, maray na ugali, kutis aki ka. An sa imong kalag, kutis singlinis ng bata, singlinis ng baby. Mga tugang, pabayaan ta na ang grasya nin Diyos ang magpagayon sa to,
Tangani nan sa tong kalag, kutis kinis, nin sarong aki. Ini ang inaapod niya tong Santo Niño. Ang Santo Niño, bako lang si Kristo, bako lang ang imahin o estatwa, kundi may sinasabi sa sato. Bako lang tungkol kay Kristo, kundi tungkol sa sato na isabuhay ang pagkaaki niyato sa bunyag. Paano ta mamimaintain ang kutis kinis kan sarong aki na inako takang kita binunyagan, kan kita namundag. Napakahalaga iyan. Pero may kong sinasabi, duwa ang birthday ta. Birthday pag kita inaki, as in birthday kang kita binunyagan. Paano niya to mamimaintain ang kutis aking iyan? Iyan, mamimaintain ta kung yaon kita permi sa kagurangnan. Isabuhay ang pangapudan na maging dependent sa Diyos na sa tong kagalang pag-abot sa satong kaligtasan. Arog sa Santo Niño, kita susuklutan kang dignidad bilang mga aki ng Diyos, bilang kutis aki. Arog ni Santo Niño, kung kita magdadanay sa Diyos na sa tong kagurangnan. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking buktong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, puminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakas sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Gabos kita inaapudan na magin makusog sa satuyang pagtubod, asin mahigos sa pagbalangibog kan tataramon nin Diyos. Inahagad man sa sato na satong isabuhay ang mga katingayan niyato bilang mga aki nin hulitaan mga siring sa nasa aki ang makakalaog sa kadean nin Diyos. Sunodon ta ang mga paarog na tinataw sato sa banal na ebanghelyo. Ang satong simbag kagurangnan hinanyuga ang samoyang pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tangani ang simbahan padagos na maghigos, sa pagpalakop sa gabos na banwaan, kan kaugmahan kapag kanitawon ni Kristo, an paraligtas, asin para tubos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga kahimanwa, sa kinaban, mayaman o dukha, Kristiyano o bakong Kristiyano, magtarabang para sa karahayan kan gabos o rugna kan mga kaakian sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga magurang asin mga kaakian, kan sa tuyang mga pamilya, magdanay na maimbod sa saindang mga katungdan, sa pagpauswag kan buhay, asin kan pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa moyang pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, asin mga biyade, urog sa mga kaakian, dai mawaaran nin pagsarig sa pagkamuot kan Diyos, na nanitawo para sa kaligtasan kan gabos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niya tong mahal sa buhay, magkamit kan danay na karangahan, sa kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, imatean sa muyang mga pamibi, tanganing padagos kaming mag-ugma sa imong dakulang pagkamuot, na ipinamati mo sa mo, kan isinubol mo ang sa imong bugtong na aki na nanitawo. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos. Thank you, Karamis. God bless.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod ng kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mami, bi kita. Ama, ako ay ining atang nadulot mi sa kaumawanin sa imong aki, na namundag sa Belen asin nagdakula sa Nazaret. An atang na ini na sa mong dulot sa pagsamba sa imo, makatabang sa samong kaligtasan, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat ka kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ngunyan dyan kay Kristo, ipinahayag mo ang sa imong plano nin kaligtasan, siya sa mong pinamidbid na ilaw nin mga banwaan. Ang sa iyang kamurawayan, nagliwanag para sa samo, asin kami binago mo, ibinaing mo sa iyang ladawan na daing kasagkoran. Kaya kay riba kan mga koro nin mga angheles, naguumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Maluhod ang gabos. Kagurangnan, ikanhanggadan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkot sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man in kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipa na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan,
kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherap, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwa, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay tupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya asin kaibanya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, magindanay natalingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo.
Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan tinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susok sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay namapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Peace. Maluhod ang gabos. Uyaan kordero kan Dios. Uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan an mga inapot sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtarang kasana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Ang hawak ni Kristo. Mami, bi kita.
O Diyos, sa muyang Ama, kaibanin sa imong aki na namundag kay Birhen Maria, tabangi kami na mabuhay susog sa imong kabutan. Magtalubo-lugod kami sa pagtubod, paglawom asin pagkamuot, tangani na magin kaming maninigo para sa imo asin sa tabo. Inihinagad mi uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po ang gabos. Asin pasalamatan po niya to ang satuyang celebrante ngunyan, Reverend Father Darius Romualdo. Thank you, Father. Ang satuyang mass offerer, Mrs. Shirley De La Viña and family, asin ang satuyang choir, CRC Youth Choir. Salamat po. Pasalamatan man po niya to ang mga nagbasa, asin ministro laiko, asin kitagabos na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Pasalamatan naman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padago sa pag-air kan Misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 ng Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM Radio. Madadalan man po ang Misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang Misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, as in i-share sa satong mga kabisto, lalo na si mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakakapag-atender ng Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan man lugod kamo kan Dios na mga kamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang banal na misa, magdanay lugod kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Santo Niño! Viva! Pasalamatan tan kagurangnan sa biyayang inako niya to ngunyan. Salamat sa Salamat sa Diyos.